Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu den wroko di psa de, misi Graciëlle Sluisdom teki presi na ini Bidyosof kondre, meki sweri tron memre. A misi disi e kon na ini a presi fu Bidyosof kondre memre Sham Benda, di a tapu 16 februari di psa de kon lasi libi. Suriname Economic Overzicht Board na wan orga di kari kon na libi, pe business orga, wan bondru fu business orga nanga a orga fu banyi sa yepi granlanti hori ai a tapu a IMF programa. Den tu orga di un kari a fesi fu den wroko di psa de poti anu skrifi ondro wan dokumenti makandra nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi. Owktu ministri fu Moni Afersi masra Raghoebarsing nanga bigiman fu Mama Banyi Maurits Roemer poti anu skrifi ondro a dokumenti disi ini nen fu granlanti. Fu 9 te go miti 12 mei di psa de, dan a Summit of the Association of Caribbean States hori wan konmakandra fu CARICOM. A ben hori na Antigua, pe Sranan tron tiri kondre fu a rai fu ministri fu a orga disi. Den teki abra fu a kondre Guatemala. Fu den wroko di psa, dan wan konmakandra hori bika a sekretarsi general fu a orga sa bongo sa fisiti Sranan ofi ofi. A konmakandra disi hori a tapu a ministeria fu dorosei afersi, Bibes. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.